À travers les baies, Paname frottait ses toits à l'huile écarlate. Le 18e émergeait du magma primordial pour battre tam-tam au grand jour, cœur géant griffé de saignées rougeoyantes. Avec tout ce qu'il faut d'onctuosité et de langueur, les platanes devenaient palmiers, les squares brousses, les jardins jungles, les caniveaux ruisseaux, les balayeurs massailles. Et dans le lait caillé d'en face, ces façades d'immeubles lézardés par les ans, des Noirs prenaient leur petit déjeuner, langeaient leurs petits ou pleuraient leur Afrique. Quelques maris revenaient du métro, par eux nettoyés de fond en comble. Partout l'ordre du jour se remettait de la nuit. Du haut du 7e, les flics étaient des noix de cola en uniforme, roulant leurs méchantes bosses sur l'asphalte grise. Quelle immolation espérait-il? Quel sacrifice allait-il tuer pour le sauvement de la réserve? Et les piétons piétinaient, les cadres sup investissaient, les vieux faisaient dans leur pagne. La jeunesse, elle, entrait en mastication. Seules des gueules cassées dans de nocturnes batailles attendaient une nouvelle rangée de dents pour remordre cette vie osseuse, exsangue et paresseuse, cette vie de rêve rachitique que toutes les hyènes s'arrachaient pourtant. Aux boulimies vaines, aux maigreurs, tant de désirs manquaient à l'appel. Du haut de leur belvédère, Amara et Youssef contemplaient ce néant-là, alors gorgé de pluie, de sève et d'hydrocarbures, comme s'il suffisait de s'élever un peu pour brusquement découvrir et l'horizon et l'abîme, pour brusquement s'extraire au bord de l'aube, pour brusquement souffrir. Le roucoulement des voitures escortait les clameurs d'éveil, rires d'enfants partant à l'école, lève-tôt radioguidés, SDF emmerdés par la faune, les chiens pissaient toujours sur leurs abris de fortune. Il allait faire trop chaud, même la météo était d'accord. Il allait faire polluer jusqu'à plus soif. Un matin de gésine, prompt à rendre ambiguë la plus plate aventure. Vu d'avion, les camions à ordures se changeaient en gris-gris, les boulangeries et les kiosques à journaux en oasis prises d'assaut par des pygmées pleins d'impatience. Le cri du klaxon fêta le tout premier bouchon. Très loin, la tour Eiffel. Baobab de branches et de lianes filtrant les vents, elle servait au ciel d'éternel entonnoir afin qu'il fécondât la terre. En un éclair, des millions d'ondes folles venaient d'électrifier la nappe urbaine. L'immense savane de Babylone n'en était qu'à ses balbutiements.